Y llipryn llwyd ydy hwn. Mae o'n byw ar gyrion gwlad y rwla, ar y gors, ar lan Llyn Llymru. Dydy'r llipryn llwyd ddim yn greadur arbennig o hapus. Mae o'n dena, yn llipa ac yn llwyd iawn iawn. Pan mae o'n llwglyd, mae'r llipryn llwyd yn llyfu llymru o'r llyn. Yn aml y bydd yn llefain, a bydd y dagrau'n llifo i lawr ei wyneb. Ŵyr neb yn iawn pam ei fod o mor anhapus. Mae'n bosib ei fod o'n anhapus am nad oes ganddo gartre clyd i fyw ynddo. Mae'n bosib ei fod o'n anhapus am nad oes ganddo neb i siarad ag o. Mae'n ddigon posib ei fod o'n anhapus am nad oes ganddo fawr o ddim. Ond mae gen i un peth, ac rydw i'n ei chadw hi yn dan garreg. Hances ydy hi. Hances oren a gwyrdd. O! Neu hances oedd hi. Roedd hi'n ffrind mor dda. Gallwn ni ei gwisgo fel clogyn ac roedd yn fy nghadw i'n gynnes. Gallwn i ei defnyddio fel blanced a smalio fod gen i wely. Ac roedd yn sychu fy nagrau ac yn cadw cwmni i mi. A nawr mae wedi mynd. O, O, dydw i erioed wedi gweld y llipryn mor drist â hyn. Mae'n torri ei galon. Mae'n llefain cymaint nes troi'r llawr yn llaid. Ond cyn i chi feichio crio a gwastraffu'ch dagrau prin, peidiwch da chi a meddwl fod pawb yng ngwlad y rwla'n anhapus. Dyw hwnna ddim yn sŵn hapus iawn. Sŵn trista yn y byd ydi sŵn crio! Lle Bryn? Pwy arall? Well ni fynd i weld beth sydd. Ac i ffwrdd â'r cyfeillion tuag at Llyn Llymru i gyfeiriad y sŵn. Rhod lan, beth? Pam mae Llybryn yn crio cymaint? O'n i ddim. Wi'n meddwl bod fe'n mwynhau bod yn ddigalon. Fel ydyn ni'n mwynhau bod yn hapus? Ie, debyg. O, wel, pawb at y beth y bo mae'r ala rwdins yn ei ddweud. Pawb sy'n mynd o'i co mae'r dewin doeth yn ei ddweud. Ie, mi fydde fe'n bydde fe. Mae'n amlwg fod y llipryn yn hoff iawn o'i hancas. Be wnâi o hebddi? Mae o'n torri galon! Mae 'di troi e llawr yn llaid! Dwi erioed 'di gweld e mor ddigalon â hyn. Mae rhywbeth mawr o'i le. Faswn i ddim yn gallu neud rhywbeth i godi ei galon. Fydde angen craen i godi calon hwn. Honni, beth am gael barti? Dyw hwnna yn syniad gwreiddiol iawn, ydyw e? Ond mae'n mynd i fod yn barti ar ben cwmwl! O, hwrê! Mae gennym ni surprise i ti, Llipryn! Surprise! O! O, roedd y dewin dwl yn cael rhyw syniadau dwl weithiau. Ond roedd Rwdlan yn hoffi syniadau dwl, felly dyma fynd ati i baratoi parti ac i fyny'r ystol â nhw i ben y cwmwl. A dyna i chi le difyr i gynnal parti. Roedd Rwdlan wedi gosod y llian bwrdd yn daclus ac roedd popeth bron yn ei le. Brechdanau jam! Jeli crynedig! Creision! Lotions! Pop! Cacen! Geirios! Mi fydd y llipryn llwyd wrth ei fodd! Tyrd! Awn ni ôl e gloi! Hi! A chychwynnodd y ddau i lawr i nôl y llipryn llwyd. O, roedd o'n llefain cymaint fel bod yn rhaid i'r dewin dwl sychu'r dagrau ar ei ôl. Dyna ddigon, Llipryn, neu mi rhaid i mi nôl mop! Tyrd! Mae gen i rhywbeth gwych i ddangos i ti! Aethant yn ôl i fyny'r ystol, gan edrych ymlaen at gael dangos y sypreis oedd yn aros am y llipryn ar ben y cwmwl. Eistedd di fanna, Llipryn. Wyt ti'n ei hoffi? Ac er bod yna wledd wedi osod o'i blaenau, a danteithio na welodd y llipryn ei tebyg o'r blaen, eistedd yn dawel a'i ben yn ei blun ath o. Hoffet ti dipyn o bop? Mae o'n ddigon gryf fel mae hi. Neu gacen geirios? Mi gymera i hi os nad ydy'r llipryn am ei chael. Dewin dwl beifia. Gei di hafio'n well na fo. Pa synnwyr sy mewn cael parti a chrio drwyddo? Shh de! Ymhen hir a hwyr, daeth y parti i ben. Casglodd Rwdlan y platiau a bwytodd y dewin dwl, y beth bynnag oedd ar ôl. Ond sylwodd Rwdlan fod y llipryn llwyd yn crio'n ddistaw bach. Paid â becso, llipryn. Alli di ddim bod yn hapus drwy'r amser? Hoffet ti losin? Mae o wedi wneud i'n ddigalon rwan! O, cymer di un hefyd! Wedi gosod y llestri nôl yn y fasged, ysgwydodd Rwdlan y llian bwrdd er mwyn gwasgaru'r briwsion. Edrychodd y llipryn llwyd yn syn. Roedd o'n adnabod y llian bwrdd. Fy hancesi yw hon. Ffindes i fer y goeden! O'n i'm yn gwybod taw ti oedd pia hi. Hwrê! Rydyn ni wedi dod o hyd i hancesi y llipryn llwyd! Rhodlan, beth am gael parti i ddathlu? Paid â bod mor ddwl. Se ti'n bita mwy, se ti'n bwsto. Lawr â ti! Ac i lawr â nhw, gan nad oedd posib mynd i unrhyw cyfeiriad arall. Diolch i chi. Llipryn? O! I lle wyt ti'n mynd? Um, o, nôl ar y gors. Na gwyt wir. Tyrd adre efo ni. Dwi di gysgu yn tan domen heno. A chofio ddod i dy hancesi! Wel, dyma chi o'r diwedd. A finna di bod yn poeni amdanoch chi. Wel, lle da chi di bod? Ar ben cwmwl! Dewin dwl! Dyna ddigon o dy lol di. Tyswn i ond yn cael ataf call gen ti am unwaith. Rwdlan, dyda di. Naci, ond cyn hynny, dowch at y bwrdd i chi gael bita. Mae'n siŵr bod chi ar lwgu. Nac ydyn! Dewin dwl, adre fyddi di'n cael mynd. Wan ta, drychwch, dwi wedi paratoi llon gwlad o fwyd i chi. O'n i'n meddwl byddwch chi ar eich cyslwm. Reit, steddwch, steddwch. Reit ta. Na ni. Dwedais di y byswn ni'n byrstio taswn ni'n bwyta mwy. Sht! Be sy'n bod yna fe? Ydy o'n sâl? Dwi'm yn gwybod, Rala Rwdins. Wel, dydy o roed i peidio stwffio hyn o blaen. Ond be amdano fo? O, mae di blino. Reit, allan nhw ato. Brechdan, ma'n rhywbeth i bawb. Diolch. Dim diolch. Llipryn, brechdan. Wel ta, be di'ch hanes chi ta? O, mae stori hir, Rala Rwdins. Ia? Wel, na Llipryn golli hancus. A mi ddethon ni o hyd iddi. Er mwyn ei Llipryn yn hapus. Gaethon ni barti. Un bach. Ar ben cwmwl. A wedyn, nath e grio trwy'r parti. Ac mi roedd yn pawb yn wlyb domen. A wedyn nath e ffindio'i hancus. Ac mi roedd yn hapus unwaith eto. A daeth e i getre. Hwrê! Glywis i sôn am barti? Do. Da chi wedi bita felly? O, tipyn bach. Do. Be da chi wedi bita? Creision, brechdanau, cacen, bisgedi, losin, siocled a pop! Garas. Wel, does rhyfedd nad oes yn chwant bwyd arna chi. Wel, rhai ohonoch chi beth bynnag. Na Llipryn anghofio bita. Roedd o'n rhy brysur yn crio. Reit ta, Blantos, gwely amdani, dwch. Yn eich blaen. Alla i aros efo chi. Wel, os wyt ti'n addo byhafio dy hun. Am y gwely na. Dwi'n yn off, chi'n mynd i'ch rhad ag i gysgu trwy'r nos. Wan ta. Lle mae Llipryn? O, chaiff e ddim mynd nôl ar y gors. Caiff o gysgu efo ni. Please, Rala Rwdins. Wel, o'r gorau ta. Llipryn ba, beth ti'n neud? Llipryn! Ti di aros yma efo ni yn tan domen hyn yma. Reit, pwr ti, am y gwely da, am y ciando. Na ti. Nos da, Rala Rwdins. Dyna falus o dy ben. Y noson honno, ni fu raid i'r Llipryn Llwyd fynd yn ôl ar y gors. Cafodd bawb gysgu yng ngwely bach clyd Rwdlan. Ac er mwyn deud diolch yn fawr wrth ei ffrindiau, gadawodd y Llipryn Llwyd iddyn nhw rannu ei hancas arbennig o. Nos da! Nos da! Dewch i wlad y rwla, y wlad ryfedda erioed, i gwrdd â'n ffrindiau hudol sy'n byw o dan y coed. Ond wedi'r hynt a'r helynt, daeth amser dweud hwyl fawr. Cawn stori arall cyn bo hir, ond nawr rhaid cau y clawr. Hwyl fawr!